Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗрарӑмсен хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешсе мала тухассишӗн Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртура ҫӗршыври 22 регионтан килнӗ 110 спортсмен вӑй виҫрӗҫ. Хӗрарӑмсен хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей чемпионачӗ пирӗн республикӑра пӗрремӗш ҫул кӑна иртмест. Вӑл ҫулсерен вӑй илсе аталанса пырать. Ирӗклӗ кӗрешӳ вӑл чунпа та, кӗлеткепе те вӑйлӑ, хастар та хӑюллӑ ҫынсем валли. Чемпионата саламлама килнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спортсменсене ҫӗнтерӳ кавир ҫинче ҫеҫ мар, пурнӑҫра та хӑйсен ҫитӗнӗвӗсене кӑтартма ӑнӑҫу сунчӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен федерацийӗн президенчӗ Михаил Мамиашвили республика Пуҫлӑхне ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Чӑвашсем спортӑн ҫак енне ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклемешкӗн хӑйсен тӳпине хывнӑшӑн вӑл питӗ хӗпӗртенӗ. Хӑй енчен Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт комплексне кӗрешмелли икӗ кавир парнелерӗ. Чӑваш Енре иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнӗ ятсем тупӑнмарӗҫ пулсан та ӑмӑртусем хӗрӳ иртрӗҫ. Пикесем кӗрешӳре йӑнӑшсем сахалтарах тума пуҫлани сисӗнчӗ. Ирӗклӗ кӗрешӗвӗн вӑрттӑнлӑхӗсене алла илни куҫкӗрет. Тӗнче чемпионатне вара хальлӗхе камсем тата хӑш команда каясси паллӑ мар-ха. Кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Финлянди ҫӗршывӗнче иртнӗ ӑмӑртура пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ спортсменсене ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Омар Муртузалиев укҫан парса хавхалантарчӗ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Енӗн патвар пики те пур. Надежда Федорова Европа чемпионатӗнче бронза медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ.